David thangkha thik kaham. David a jaga thangmani kahamno, chini bagwi kahamno, ang bo guarantee rwino saimano nwng hai. Bo kunu dino bo magnang phirok glak. Bo je sakhe bano Tipraland bo twi phainai. Omo ang guarantee rwi sao. Jodi bo guarantee ang je rwi samani abo Tipraland joboni twi phaimaya khe ani kheto rinai nongno. Ang je samani omo ang ekdom puitu khlai nongno sao. Ani je o jaga sompoti tongmani ang norokno ri rwano. Ani je kheto sompoti tongmani ang challenge khlai sao. Bo jodi norok nai tong de, o 1 mas ni bisingo, 2 mas ni bisingo, jesa khe bale Greater Tipraland, jesa khe bale 5 mas mangnai wngkhu o. Omo ani thani ekdom ang guarantee ri sao, sara Tripura ni borok no ang sao. Ang challenge ri sao. Bo thangma kaham no ta, tam khe, omo se ang ma sao. Bo je yakung bai himwi thanani, amo he bo himwi thangtwng. Borok bo bwswk jor tei himwi manai maya, abo to nwng ang no sai mano. Bo bwswk jor tei himwi thang man maya abo borok no sanai. Bo jaga mwtai khulum thango, borok no khulum thang, joto no asirbai nai thango. Jahate khe cheating ta wng thwng. O kok no simsi Balaram samani. Aswk simsi nuk bwle ang ba. Oro tei bibhinno rokom nwng hai belai nok sil, nwng bo nok ni mang wngkuk glak, nono ang tikhlaini hanai ang ai Subiram Debbarma o jagani. Bakpari simi salaima tang amtwi khe ma saka ba aswk. Salsa norbo yok glak. Amtwi khe kok ta sadi jese phano. Jodi no amtwi challenge rwlaina khe challenge rwlai khe ta tei tam khaijani se Tiprasa rok hai kheno khoroksa tei khoroksa buthalai phan pailai se thung. Tai khoroksa o Biswajit, bini sir Biswajit no hamya sa phu, Biswajit no lari tang hamya sanai sala, Biswajit ba kaham no ble, bohai samung tang banai borok kwrwi ble, amtwi hinwi chwng asajak tongo. Nwng si tangwi bo jaga bono aswk hwn. Bono bo norok si hwnlai bwle Colgate phalo, jati rok phalwi chanai. Hwnwi chwng hwnkhe ba chini bwkha bo thwijak no bwle khoroksa emon ekjon tolani borok rok se. Haikhe rajniti o kaisa MLA wngya jaga kok sainani khe bole tam samung tang mansina ba. O kok no se sa bwle sab sa bono. Norok si hwnlai chwng bwle Colgate phalwi chanai. Aswk bigra borok no se norok hakhe swnam hwnkhe bo ba bini rang puisa ni bai kisa misa wngra nai ta. Ang le nugo Biswajit no kaham no. Norok ni bisingo se tangwi Colgate phalnai rok hwnlaikha, tangwi jati report hwnlaikha, amo chwng bai khe sai manai ba. Ha, nwng khe hamya hwnwi sai manwi tongo, tei khoroksa khe nwng hamya hwnwi samano so, amo khe tei kaisa kunu sai manliya, amo kunu kok da tong? Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mangpili kasaibaikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mangpili. Hingke tei tabuk tei buksano puila no mangpili nugui no kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mangpili bo hai wngno. Hingke tei tabuk tei buksong tinini mangpili bo bai se. Haino belai kheno chini khoroksa tabuk social media o phainai. Belai kheno chini sir David Murasing. Tabuk jora tei Tripura hasteni simi Delhi haste o thangwi tongmani yagulo belai kheno chini khoroksa takhuk jesa kheno chini sir David Murasing no Tipraland chini Tiprasani manthaino tubui phaisinai hinwi kubui kokno sawi khnarikha. Tei amoni yagulo bo chini o takhuk 100% chini sir David Murasing chini Tiprasani bagwi Tipraland jesa kheno tunai hinwi jaga twi maya hinkhe bini jaga jomi se buino bagwi risinai hinwi obo hai kokthairokno bo sawi khnarikha. Hingke tei tabuk tei buksano mangpili nugui bo saimanwi tongna. Phaidi tei tabuk tei buksong chwng bisi kok sayawi tinini salo chini sir David Murasing no tini chini o khoroksa takhuk tamoni kok kwchar khe abo hai khe chini tei tabuk tei buksongno kok kwcharwi sawi khnarikha, abono tini chwng kisa kaham khe bujugwi nailaino. Hingke tei tabuk tei buksongno kisa kaham khe naitongdi tinini o mangpili no. Aswk dini to kuno live rogo phaijak ya, saibo maya amtwi rok, je rwnani hwnwi amtwi rok live rok to waisa phano rwjak ya. Hai phano tini kok sana muchungo hwnwi kaisa live o, o video ma phaikha. Abo wngkha je thanai salsa swkang Balaram Debbarma je video rwmani, David Murasing ni thani je rwmani abono kwbangma kok phirok laikha. Kintu a jaga o nukjakha je Balaram Debbarma je bwswk jora tei bo David ni upor tei je hamya saka, abo ang le saimaya je bwswk jora tei kaham saka hamya, amorokno ang aswk kaham hamya rokni aswk ang chinta khaya. Tobe oro tini khoroksa Borok je samani obono se ang sana naio je hamya salaio hinwi samani kwbangma comment hamya kwbangma tonglaijak tongo. Kintu tamo chini Tiprasa rokni o bokhrogo ba tamo comment hamya thur, swi, musuk, am simi da swina rwngsi, tei kunu chinta phailiya da. Nono ki nwmasong horo tam khe mankha, chuak nwngwi da mankha, o Tiprasa rokno tamo am hai wngkha. Amoni bagwino tini ono kisu bulai toklai buini nok sokchalai wnglaio, amoni bagwi hai wngkha ta. Tini je David Murasing ni uporo je kok sao hwnwi norok salaimani. David Murasing je o jaga Tripura ni par wngnani, o jaga bo sapta kaisa nango. Kintu je ayang bo kaisa mention khlai saka, a jaga je 100 kilometer prai chalo, arole bai salsa salnwi bai thangkha, aswk simi se kok bo sablai. Omnole tamo aswk chajak wngkha ba? Tamo aswk thamchi phunuklai ba? Ang direct no sao. Amtwi jodi thamchi phunuklai pailai thangnai bwla amtwi khe. Ahai sim da khlailai tongman ba David thangkha thik kaham. David a jaga thangmani kaham no, chini bai kaham no. Ang bo guarantee rwino saimano nwng hai. Bo kunu dino bo magnang phirok glak. Bo je sake bano Tipraland bo twi phainai. Omo ang guarantee rwi sao. Jodi bo guarantee ang je rwi samani abo Tipraland joboni twi phaimaya khe ani kheto rinai nongno. Ang je samani omo ang ekdom puitu khlai nongno sao. Ani je o jaga sompoti tongmani ang norokno ri rwano. Ani je kheto sompoti tongmani ang challenge khlai sao. Bo jodi norok nai tongde o 1 mas ni bisingo, 2 mas ni bisingo, jese khe bole Greater Tipraland, jese khe bole 5 mas mangnai wngkhu o. Omo ani thani ekdom ang guarantee ri sao, sara Tripura ni borokno ang sao. Ang challenge ri sao. Bo thama kaham no ta, tam khe, omo se ang ma sao. Bo je yakung bai himwi thanani, amo he bo himwi thangtwng. Borok bo bwswk jor tei himwi manai maya, abo to nwng ang no sai mano. Bo bwswk jor tei himwi thang man maya abo borok no sanai. Bo jaga mwtai khulum thango, borok no khulum thang, joto no asirbai nai thango. Jahate khe cheating ta wng thwng. O kok no simsi Boloram samani. Aswk simsi nuk bwle ang ba. Oro tei bibhinno rokom nwng hai belai nok sil, nwng bo nok ni mang wngkuk glak, nono ang tikhlaini hanai ang ai Subiram Debbarma o jagani. Bakpari simi salaima tang amtwi khe ma saka ba aswk. Salsa norbo yok glak. Amtwi khe kok ta sari jese phano. Jodi no amtwi challenge rwlaina khe challenge rwlai khe no ta tei jam khaijani se Tiprasa rok hai kheno khoroksa tei khoroksa buthalai phan pailai se thung. Tai khoroksa o Biswajit, bini sir Biswajit no hamya sa phu, Biswajit no lari tang hamya sanai sala, Biswajit ba kaham no ble, bohai samung tang banai borok kwrwi ble, amtwi hinwi chwng asajak tongo. Nwng si tangwi bo jaga bono aswk hwn, bono bo norok si hwnlai ble Colgate phalo, jati rok phalwi chanai hwnwi chwng hwnkhe ba chini bwkha bo thwijak no ble, khoroksa emon ekjon tolani borok rok se, haikhe rajniti o kaisa MLA wngya jaga kok sainani khe bole tam samung tang mansina ba, o kok no se sa ble, sab sa bono, norok si hwnlai chwng ble Colgate phalwi chanai. Aswk bigra borok no se norok hakhe swnam hwnkhe bo ba bini rang puisa ni bai kisa misa wngra nai ta. Ang le nugo Biswajit no kaham no. Norok ni bisingo se tangwi Colgate phalnai rok hwnlaikha, tangwi jati report hwnlaikha, amo chwng bai khe sai manai ba. Ha, nwng khe hamya hwnwi sai manwi tongo, tei khoroksa khe nwng hamya hwnwi samano so, amo khe tei kaisa kunu saisi manliya, amo kunu kok da tong. Tai kisa raja no hamya sapo, hai rai sapo, amo khe ki raja no le bahai khe kaham hwnai jo sari. Raja no bahai khe kaham hwnai. Bukor nongni no compromise. No Greater le no compromise hinwi samani biyang thangkha. Ha, constitutional ni je solution tubunai hinwi samani amo biyang thangkha. Puila jati ulo party biyang thangkha. Ha, no o jaga 11 tarikh o Greater Tipraland hwnwi mankha ni bill pass khaima buko taksak jor tangwi aboni khlaijak liya bo take ADC o rang rohorjak ya hwnlai tong. Take Tiprasa accord hwnlai ukha. Santi chukti wnglai ukha. Buko tamo bo jaga buphuru wngnai ba? 2 mas, 6 mas, 1 bosor lai thangkha ta porjonto se wngya hwnkhe ba bo khe ki samung khlai manai jat da maya jat. Norok se hwnlai bwle abo chwng bo kaham no nuk tongo. Norok jor bolai hwnkha hwnkhe bo chwng Maharaja no tam Maharaja, bono chwng Somrat haini upadi rwlainai cha. ani bagwi samung khlainai no ba, ani bongsono twi tongnai no ba. Khoroksa raja, bini saile tei sab tong ba. Bobishoto tamo wngnai wngya, borok thani uansukmung tongo. Bobishotni 100 bosoro chini Tiprasa rok tamo wngnai, borok saimana nango. Kini thanai raja rokni no kunu kwlang liya pho, kunu khomota kwlang khe chini bagwi tamo kwlang kha. Ama ang saya bwle, chwng saya bwle abo, nini o Komol Koloi sai tong kha bwle, chini raja rok chwngno mungsa phano kwlang man liya. Tamo wngkha abo? Ta khe bai khe nono ri tong kha sa. Tak se chokhe 125 tomo songsodon bui o agi bui sanlaimani kwcham direct phan aro se kwlai lai sio, hwnkhe ba amo ta samna asana tong. BJP no thokai baji hwnai rok tini BJP ni ah jaga thang montri chalai tongo. Sorkar o tongwi tongo. Ta mungsa phano khlai maliya sa khlai kya hwnwi sao. Are norok khna di. Tini sak jora aro lama kwbangma aswk wnglaimani. Samni dare wngkha CPM no ang chajakya. CPM ni ideology no chajakya, kini borok samung khlai khe bwle motamot goto se chwng CPM ni birod wngo. Thanai 25 bosoro bono hamya hwnwi no philwi rilaikha. Sa philkha, nwng da phil? Nwng da sorkaro samung khlai phai khna, nwng da oro sara desh o guriwi, sara Tripura guriwi nwng da samung khlai khna, sab samung khlai. Tini o Boloram song kwrwi wngkha khe tini bo o jaga nwng kok bo saimaya, raja bo kwrwi, Biswajit bo kwrwi wngkhamo. Sab tongkhamo, tini o Manik Sarkar, Manik Sarkar wngda jao khamo. Tini o jagani o CPM rokno borokno wnglai tongkhamo. Sab tongkhamo. Jotono support khlaino malai khe bwle obono target rwnai le sabo ba nini party aphuru o jaga khlai. Tini o Boloram song kwrwi wngkha khe tini bo o jaga nwng kok bo saimaya, raja bo kwrwi, Biswajit bo kwrwi wngkhamo. Sab tongkhamo, tini o Manik Sarkar, Manik Sarkar wngda jao khamo. Tini o jagani o CPM rokno borokno wnglai tongkhamo. Sab tongkhamo. Jotono support khlaino malai khe bwle obono target rwnai le sabo ba nini party aphuru o jaga IPFT rok tongo. Borok oro gosilang. Road block khlaina poito kirijaklai tongo, ain kwtal tongo, kogwi bwtang thwithwng ta. Tabuk bo ama khe andolon khlai khe, hwnkhe ba chini ba Tiprasa rok tei ek wnglai khemo bwle. Thik, David thangkha kaham no, manwi phaithwng, ang tei waisa guarantee ri sao. Omo kunu dino magnang thanglak, jehetu raja khlai manya, raja khlai manliya, hai hwnwi tini David thango ses ni porjai. Bo to manwi phaichoknai jat. Am kun dino manya wnglak. Ama ani drir asa sara Tripura ni borok rok nahar laijak. Jahate ke bo manwi phaithwng, abo se chini thani asa tongo. Tai kaisa jahate ke bo aroni phai kunu wngya tei phaithwng, obono chini duai, obono chwng asa mani. Bo to kunu dino phano nini thani rang puisa twlangna buya. Rang khoksa khangwi bo ano rohordi hai bo hwnwi sanya. Tini sak jora to bono kebo rang rohornani amro to kebo rohoya kuna. Ebong rob rohoya ta, tamni bo himwi thangmano bo rohornani bini nijini rang bai bo thangwi agwi chai guri phainai. Amsike bo to sacrifice khlai chwng. Amo kahamni kok. Bo hai sacrifice khlai manai sab tong ba. Kebo toro tong. Hoito agi thik tisaka. O je yakung bai himwi thanani bagwi kaisa aphuru youth rok oro himlai tongo sara Tripura himlai gurilai tongphuru Delhi jatra hwnwi borok bo khlai khe sab khlai kheno abo tini o second porjayo David a jaga thangkha. Thik kaham thangtwng. O jaga emotional ni bepar phaiya. Oro cheating khlainani kunu bepar phaiya. Tamkhe bo himkha, bono logi rwlaikha. Thik kaham kokno ta, o jaga tai buino humki sumki rwnani, amrok to nini thani phainani ya bwle. Nwng buino o hotel o mamui songtwtwi a jaga nwng kok rak rak khe sawi aswk khe jolinani kok kwrwi bwle. Amo nini samung ya. Jodi no wngya hwnkha khe bono deshbasi se o jagani jobab rwano. Jodi hamya wngwi tongkha hwnkhe rajniti bo sab khlaiya tong, rajniti khlaio hwnwi norok agi IPFT rokni, IPFT rokno khlaikha bwle, chwng to IPFT rok khlai manliya hwnwi chwng kagwi phaio, IPFT rok chukya hwnwi chwng kagwi phaio, IPFT rok borok sudo chanani bagwi simi rajniti khlai hwnwi borok chwng saimanwi tongo, amoni bagwi hai khlaijakha bwle. Tai bisi kok saya, aboni bagwi chini phainai je samung kaham wngthwng, Tiprasa rokni kaham wngthwng, je thanai 25 bosor rok khlai langmaya, Tiprasa rokni bagwi, kintu nono college swnamkha, lama swnamkha, twi, current bebak swnamwi kwlang thangkha. Amono chwng na hwnwi maya. Hai phano oboni se chini taibo kaham wngthwng. Hai hwnwi chwng naio, chwng naima tamo ba wansa bai chwng alada wngthwng. Wansa bai chwng alada prosason wng sithwng, obo simi chini naimung. Nwng rajano le chwng bai khe kaham hwnwi mansina je bo to aphuru bo sai tongo. Greater Tipraland rokni kuno khlaiya, Tipraland chwng khlai manya. Chwng sani maya Tipraland sanya hwnwi. Erpore bo tai tamo hwnwi chwng tabuk bo sai tongo. Je ang tongsak wansa rok o jaga khoroksa phano wngkha push back na nanglak. Ang tongsak khoroksa rok o jaga kuno wansa rok wngkha na nanglak, kirina nanglak. Abo ang guarantee ri sao hwnwi se raja sai tongo hwnkhe chwng tam khaijanai to sala. Chwng le sanai tongo wansa bai chwngno alada khlai thung. Bharat borsoni je maya nangnai rok, Bharat borsoni je government chwngno alada khlai rw thung, obono se chwng sanmani. Tak chwng hwnkhe jati report phaiya hai khe se, aboni bagwi ang phaiya phano, tini omo hai khe o dukhu nangmani bagwi ma sao. Kaisa neta chini Tiprasa rokno bono khe bo hwnlaio, bono khe bo hwnlaio, Tiprasa bai Tiprasa bulai laio, walai laio, neta bai neta walai laio, comment hamya salaio. Amnong bolot ni tomung tang amswk ma tonglai kha ba? Na aswk de siya o chwng kwlaina nang kha ba? Tai kok saliya, khajani tak tei bwswk norok jodino torko bitorko neta bai neta wnglainai no salainano. Abono chini thani dukhu nangnani chini kuno sujok kwrwi. Wngthwng ta gonotontro obostha o je sana muchungmani sai tongthwng. Hamya saka hwnkhe ba hamyani jobab manano, kaham saka kahamni prize manano, aswk si. Hambai jotono no aboni bagwi nong thani ang omswkno kok.